Aññí hoiyúm de iín onoráttu beci beci zorurot óibo hotá. Te acá gorí de beggúne fúniyum, deri no gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái, bála asó buli yóre, ar bála de bála dua gorí. Ahérotti íbaré niyé dibo. Yar age niyé de ínoré keéngorí maijjé íba sogú no deké. Lekin dekér de íba ye fáñçar faáñr maze lou. Fáñçar faáñr maze lou dekér. Íbattú yíanttú buzí faijjé de íba ye, íbar agottú zedún manúic dóri niyé Mog bái ókkole ínoré mari félai diyan. Mari félai diyan buzí fariyóre íba ye ki hoiyé onorá fúinno. Aññí de asé ende kene mori zaiyum buli hoi íba de asé yíanttú zam maijjé. Zam mariyóre íba ezzon honódile basi faijjé de manúic íba ya. Zibá ye tilín ma hotá hoiyé manúic íba. Mor bái, só hondilla gorí hálot gorí félaiye. Iín íbaré Allaye háyat diyé, háyator zoriya basi faijjé de. E só mari félai, bála íbaró mari félaito, yar age zin íbar fúañti dóijje, ín bekkúnoré mari félai de. E hotá hoitó saidde de mor bái, iín Mog bagi ókkole endilla de asé hodún awam ókkoloré dóriyóre mari félaidde, iín honó Borma militarir fúañti sáñt didde no, ARSA r fúañti honó sáñt didde no. Itará dhála fara ekultú zadde, telifónor bekkún hoiyé itará, ruwai báiye. Endilla hodún pablik Rohingya ókkoloré dóriyóre Mog bagi ókkole mari félai de. Endilla aró Mog bagi ókkole muúntu ekká zaré lotta. Rohingya óile óiye, Musolman óile óiye, dhang dhang mari félaidde. Mor báiyain, iín Arkanor mosola yián koumi fózator maze bodoli giyé goi. Añára onoráttu buzá foribó. Arkani mosola yián, Arkanor mosola yián, Mog loi ar de Rohingya loi koumi fózator maze bodoli giyé goi mor báiyain. Hás gorí Mog ókkolor, Buddhist ókkolor, dhaáñt ókkolor ziíne sáñt dóro, ó mor báiyain, ó Rohingya ókkol. Onorá yó Rohingya hísabe onoráttu Allar uzu saiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé torikar uore aá foribó. Añára Musolman hísabe, añára kolmawala Musolman hísabe, añára Buddhist ókkolor fúañti sáñt dine faijjum ziíne plan program banaiyóre ar baró Rohingyare genocide gorá cúru goijjé, añára ítara sáñt dine faijjum mor báiyain. Zodi sáñt dite óile añára ahéri woktór maze hácor kiyamotor din Allar dáráttu hári no faijjum. Ar moillé yó, Mogor fúañti sáñt di moillé yó, cóhidor doroja no faiba báiyain, cóhidor doroja no faiba. Alem ulama ókkolor hoó mozin, zana mozin. Buddhist ókkolor sáñt di zodi ore morot óile, cóhidor doroja no faiba mor báiyain. Etolla hoóidde, ó Rohingya ókkol, ziíne Mog bagi ókkolor, Mogor sáñt dór, onorá zoldi louthi aizó goi, onorá Mogor sáñt no diyó, Moge ehón koumi fózat aní félaiye Arkanor zominor maze, ibá hókkor larái ar nái, Arkanor zominor hókkor larái ibá ar nái. Fózat ibá Mog bagi ókkole koumi fózator maze bodoli félaiye ibá yián. Só, Budir onorá hálot onorá fúno, oinno oinno zagar mosola onorá fúno, Mog bagi ókkole koumi fózat aní félaiye Arkanor zominot. Etolla hoóidde, abbaró hoóidde báiyain, onorá Mog bagi sáñt no diyó, Mog bagi ókkol loi, Mog ókkol loi onorá mukabela gorí moillé cóhidor doroja faiba. Zodi Mog bagi sáñt diyóre morot óile, Mogor sáñt diyóre morot óile, yiántu mahárum ói zaibou goi. Etolla hoóidde báiyain, onorá meherbani gorí aijjó wokto asé, fursot asé, onorá Allar saite, onorá louthi aizó goi, hókkor uore aiyó. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. Cúkuriya báiyain, onora tó fúni faijjó. Te yiáñttu ki hoitó mone hoór diya? Ó mare ma. Ó Allah. Mor báiyain, añárar murubbi Abu Majid sábe ziyán niki hoiyé, waki sóiyi. Añárar murubbi Abu Majid sábore honó attack gorí diyan no. Añárar murubbi Abu Majid sábottu aró hotá táigiyoi de yián añí hoiyúm de. Tóile ehón hotágan táigiyoi de. Ehón añára de uiththí de, añárattu zibá niki freedom fighter uiththé, ibá uiththé de, Bormar loiyóre larái goríyore añára ki goríbolla? Añárar hókore añára hásil goríbolla. Añárare genocide goijjé de, yiánor bodola loibolla. Añára Bormar hókumotolla genocideor mamla goijjí. Yiánolla bóli, ehón to Bormar hókumot to honó ikké goli no farer, ikké zai no farer, ikké zai no farer, ikké zai no farer. Sairó hottú Rohingyar fuainde, Rohingya koume bondo gorí félaiye. Fura duniyair muúntu ite terrorist boni giyói. Te yiánolla bóli ehón Mogor adde añára lagai diyé. Te ebar keén goijjum? Añárattu hókkor gán, hókkor mamla solók, Allar Rosulot, yián mamla solók, ekkana deri óileyo. Añára ehón, zehón koumi fozzat zehón Bormar hókumote zehón lagai diyé, ar Moge zehón koumi fozzat zehón loi félaiye, Moge yó haçók, añára yó haçi, Allar Rosulot. Honó kiyá fissá no zaiba. Mogor uggúa dudor dhulonor fuain rastar lot táiyo, íbare haçi félo. Mogor uggúa abbare lori no faredde bura manúic táiyo, íba yó haçi félo. Mogor uggúa abbare cúndor foristánor fori maiyafua lot táiyo, íba yó haçi félo. Kiyá koumi fozzator mazé zare ze muúntu lot fa, zare ze muúntu lot fa, tare haçi félon. Aññí dekídde ehón torika yián. Yar age uggúa Mok haçahaçi zibá óiye ki óil, Mok haçahaçi hoil de íba, Musolman haçahaçi hoil de ódode endilla. Hotá buzí faijjó né? Íba ontún Rasidongottú ikká goli no fare, Mondu Bosidongor ikká goli no fare. Ehón Mondu Bosidongor mazé aiccé. Ehón Mondu Bosidongor zehón aiccé, Mondu Bosidongor manúic nasutur no, ar salak suturo imoto asé. Alhamdulillah. Saiyó bena funor noiddo zodi uggúa Moge kola dhakile ene 100 manúic, 200 manúic niza mari engori no táikko. Kiyára háiye fán gorí no táikko. Íte zodi ezzone kola hoilé, ítare dui duiyóre sabaiba, dui dui. Añddi uddúa sabai félaiba, ezzon óile. Tui kola kiyólla dhaikké de? Tor hon gale dhaikké de? Hon zire maitté de? Tor hon sóge saiyé de? Hon áte saiyé de? Engori gorí sabai sabai hái félaiba. Mog háile beci gom. Hotá buijjó né báiyain? Aziya baade táiyore honó gal mari de no, onoráre rasta dahái diddi. Añáráre yó rasta dahái diya no accíl de tolla, añárattún decóttu neeli za foijjé ba azi ókkol, honó aziya honó tuáñráre lagai diyóre añára kúcit así de no. Allar kosom, nizor bafor mora muk no dekí, añár hotá hoóidde. Aññí gal marir, aññí tuáñráre muúmikká loi zaidir, aññí fissá táki giyói de no tháijjo. Mora bafor muk sai no fari, mora mar muk sai no fari. Kiyólla? Decór tabbet zala, decór mogos zala, inolla bóli. Hotá buzí faijjó né? Allah zodi basai raikké hoilé, añár decór tabbe aññí, añár háte aññí furaiyum. Añár decór tabbe aññí furaiyum, Allah zodi añáre zodi basai raikké hoilé. Zeto dinot fari, añár bodola loibolla bóli, aññí tabbe iín zinta raikké de, añár elakar honó uggúa tabber aijjó foijjonto social mediar mazé aijjó no tuli aññí. Aññí zinta raikké de. Añár gán aññí saf goríyum. Tóile añár elakattún aijjó endilla oinno oinno elakattú ziín niki tabbe fo óiyoré aiyér, omugoré dóra dibo, omugoré endilla bad diyoré dhakiyoré dóra dibo, yián añár elakattú no. Aññí buk baijjai hoóidde, Allah zodi basai raikké hoilé, añár elakar gín aññí sáf goijjúm, añár nizor háte. Añáre zodi Allah toufik dile eri. Etolla hoóidde mor báiyain, ek fúça uddá fissá no zaiba. Zehón koumi fozza zehón decór mazé aigiyé goi, onora ze zindila faro, ze zaré faro maro, maribá de. Tuáñrar háyat fúrai gelé tuáñra mori zaiba goi. E thaimor mazé tuáñra jonnoti bonibá, cóhidi bonibá. Tuáñrar háyat fúrai giyói, tuáñra zodi kaferor mukabalar mazé zodi tuáñra zodi cóhid óiyo de zodi óile, cóhidor moriyada faiba. Tuáñra zodi Mogore sáat diyóre zodi, tuáñra zodi moijjó de zodi óile, tuáñra jonnot háram. Yián alem ulama ókkole hoódde hotá. Te etolla hoóidde mor báiyain, koumi fozza zehón decót aigiyói, ítara zindila marer, óto bái, añárar koumoré hondila gorí maredde, fóñçar faái loi guli loi dóno, guli loi maille uggúar mazé hótom ói zagói, fóñçar faái mari haindattú goijja berai dedde. Tuáñra hoçé giyó? Tuáñra musolman no? Tuáñrattú iman nái? Mog hozon asé de, éçe Arkanot? Naki gene uggúa Rohingyalla 10 zon, 10 zon aiccé? Mondu Bostit Mog howá asé de éçe? Hé? Bangladecóttu howá, Bangladecót ma howá Mog asé de? Bangladecóttu giyé, giyé. Ebe zaró. Howá asé de? Mondu Bostit ma hodún asé? Ar hosai? Hodún asé? Nái no ni? Uggúa Mogolla 10cúa 10cúa foijjonto musolman foribó Mondu Bostit mazé. Toi 10 zon lage niki Mogor maitté? Mogor maitté 10 zon no lage no ni? Entu ebbere 10 zonottún añctho zonor dore Bangladecór mazé dái óiye dóro. Kiyá ítara tuáñralla bóli izzorot óiye de. Decór nisinitilla, decór jinosaidor bisarolla ítara Bangladecór mazé sára loiyé de, assora loiyé de. Mogor tuáñra kessú kessú maincé hoitó sódde dái óiye de, dec eri di dái óiye de. No, rifuzi bona fore. Decór ekkán azadi loito mone hoilé rifuzi bona fore. Rifuzi no bonile azadi lon no fa. Azadi ki zinis hoi no fare. Ziín niki Bangladecór mazé giyé rifuzi boniyóre hijrot goijjé, iín kamiyabilla giyé de. Tarár dui sair fañs dun zaga eriyóre, dui sair fañs dun guda eriyóre, 10, 20, 50, 100 goru eriyóre, sóol eriyóre, taráttu mone hoiyé de no. Jinosaid ziyán niki Bormar hókumote goijjé, yiánolla bóli giyé de. Yiánolla bóli mamela gorí faijjí de, añára e Bormalla. Bormaye yiánottú thaith óiyoré, ehón koumi fozzar zehón lagai diyé, añárattú ki gorá foribó? Onora zehón decót asó, onora uggúa Mogolla ehón dui zon óile nái, Arkanot. Sóong óile hoppara diya no foribó. Abbar dui zon dóijji de. Mondu Bostit ma enno óile eçe Mog howá. Sai ekkán bazar ma golo sai. Mog howá dekíba, musolman howá dekíba. Aikkafor thon no no ni. Rengunor thon no no ni. Kiyokto Mamra thon no no ni. Eçe ena Mog beci deha za. Tuáñrare ekkán mesal diddi. Mondu Bostit manúic ki óiye de bái aññí? Ó baf ókkol, tuáñra ki óiye de? Tuáñra e dinor duijja haçó na? Tuáñra e dinor duijja maró na duñrai duñrai rasta mazé dekíle? Añárattú ziyán niki rahámot asé, rahámot yián dahái laf nái noó. Ítara zeén pablik marer, onorá yó pablik maro, Mog maro. Baade añárattú hotá hoibálla zu óibo. Tuáñra zeén pablik maror farattú loizai loizai, añára yó maridde. Koumi fozza to maindila. Tui yó fathi ola, añí yó fathi ola. Tui loi añí loi maramari diyum de. Tui farar fes lori loiyóre ki? Hé? Farar fabili loiyóre ki? Basaile fabili loiyóre. Ítara ze fabili marer, añárattún ó fabilikettú mara, fabili mara foribó. Añí hás gorí añárar Arakan Rohingya Salvation Army re hoiyum e hotágan. Ítara ze fabili mari zane, tuáñra fabili mari no zano? Tuáñrar muúntu fabili no more, ya Mogor fabili no more? Ki óiye de tuáñrattún, ín to kessú hái uddá no sailam. Arkanor mazé abbar musolman háçaháçi gorér no ni? Mondu Sidamor mazé. Ítara zeto dhoilla goríbo gorók goi. Éçe fúañti musolman uno háçi félo. Hone Mogor fúañti sáat de de íno. Ar guli no maijjó, gulir dana hóro no goijjó. Rastar mazé dekíba de Mogor uggúa kuñur faledde, kuñur dekíle to háçi félo. Doñloi háçiba de, lamba doñloi. Ar kine hotá bad do. Bura manúic, gura manúic, ine hotá bad do. Kuñur dekíle kuñur uddá háçi félo. Ítara zen pablik háçer, onorá yó pablik háço. Onoráttun át diyan, suk duwa, théng duiyan. Ítarattú kaferottú rahámot nái no ni? Añárattú no kaferolla rahámot nái. Añárattú zetará niki añárar koumoré ekká saát der, añárar koumoré saát diyóre añárar koumoré ape gorér, tarálla rahámot asé dé. Añárattú itarálla rahámot nái no ni? Ibá hondilla? Ruáingar farar bútore Mog bagiré baf dhaker dé ínore agottú háço. Mogoré baf dhaker dé ínore agottú háço. Mogoré ek fosol der dé ítare agottú háço. Farama moóni Mog zadi ibáre baijjai mari félo. Koumi fózat endilla. Tuáñra anóre koumi fózat keéngorí nifaiba? Tuáñra koumi fózat yián keéngorí ore cáñgoríba? Zaré ze haçi. Fúraite fúraite onokkáne honó eddáiye selendar óiyoré honókkan ma boibó. Ó tuáñra ina háitto, añára ina háitto, añára uggúa boiyí. Eén hoiyóre boibólla giya goríbo. Ehón no boibó no ni? Kiyá ítararé baf dhak hoi asé? Onorá Ruáingar bútor baa eén hoi asé ítararé. Hotá buijjó né? Kiyá zetará niki baa hoó, ítarar maar fúañti e óite zindigi fúrai felaiyé dé Moge gúnzai gúnzai. Ítarar fúañti Moge gúnzai gúnzai zindigi fúrai felaiyé. Toóu dó no dehón né, Saudi Arabot toóu din. Saudi Arabot toóu din. Cúoror nam tuáñra wa, saite taite. Bokkoijja fukkoijja hoó din. Ó bazi ré, mottú aññí yián tó ar hotá no hoóidde, tar nam dóri añáttu hoó gorá nái dé. Ítar nam dóri mottú añáttu hoó gorá nái. Añáttun odin fet fúille dé, aijjó foijjonto fet fúlai no zadde. Bokkoijja, eén, eén, eén goijjé dé, yiánor mazé añáttun cók goli giyói dé. Ebar endilla foñsa muké zodi, foñsa muké, foñsa siyáraye, dhaár burá magi ókkolor tolar nan ken siyára babbái. Eé, ítara yó hondilla hoó sai na. Mok gol gol gol. Ó bazi ré. Allaye hoóñtte mora cágan fura aññí fúni arí. Háir báiyain, cúkuriya, bidiyo beci lamba ói giyói. Onoráttu aññí maf sai. Please, onorá maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.